Saludo desde di Hulanda. Awe merdia mi a reuni aki na Hulanda cu secretario di Estado Van Huffelen riba e tema di 5%, manera mi a anticipa prome cu mi a bin Hulanda. Lamentablemente mi no a logra convence secretario di Estado Van Huffelen pa haci e pago di 5% awor aki nan. Mi ta compronde e ponencia cu awor aki nan e no tin espacio ni e draagvlak den e Conseho di Minister di Reino pa por desvia di e condicion. Di otro banda, mi a splica cu nos a haci tur lo posibel pa cumpli cu e condicion y un peticion di un gobierno den parlamento pa cambia un ley cu awor cambia di parlamento no ta pasa den sistema di democracia parlamentario. Despues di esey a reuni cu nos minister, nos Conseho di Minister, minister a tuma e decision cu nos ta paga 5% e fin di luna aki na tur ambtenaar y esnan den sector semi-publico. Pues na e momento nan aki e ultimo rol nan ta wordo prepara pa payroll por keda cla pa oficialmente fecha di pago 24 di juli y asina tur esnan ta den sector publico y semi-publico por haya e placa aki nan. Pa loke ta sector semi-publico, mester bisa si cu cada instituto ta esun responsabel y nan por determina kico nan a corta den prome instante kico nan bay duna back awor aki. Pero pa gobierno si nos por bisa, dor cu nos sa con e sistema ta traha, cu pa fin di luna aki, tur empleado publico lo haya e 5% riba nan salario. Nos lo sigui na mesa y por sali for di e impasse nan aki cu nos ta den cu Hulanda, y tin mas reunion tambe cu CAFT pa atende e tema nan aki. Y naturalmente nos lo prefera pa e momento nan aki por haci anuncio aki cu e sosten di Hulanda. Sin embargo, no ta asina, pero nos ta carga nos responsabilidad como gobernante di pais Aruba, paga e 5% e fin di luna aki. Cu esaki, mi kier un biaha mas, gradici. Gradici tur empleado publico y semi-publico cu a mustra solidaridad, cu a haci sacrificio desde 1 di mei 2020, entregando 5% di nan salario. Den nomber di gobierno di Aruba y pueblo di Aruba, un danki di curason pa esaki. El a dura hopi y mi ta spera cu awor cu nan 5% awor paga back y por yuda den cualkier reto cu ta pasando aden. Mi kier gradici tambe sindicato nan. Esnan cu a para band'i nos den lucha aki nan. Sindicato nan a traha duro y semper na lucha ta ta pa yega na e momento aki. Lucha no ta finalisa ainda. Pasobra nos no ta papiando di 12.6 ainda, nos ta papiando di 5. Pero cu esaki, fin di luna aki, tur esnan ta traha den sector publico, semi-publico, ta haya nan salario back na 100%. Y otro aña nos lo bay atende cu demas aspecto nan di recorte. Mi ta manda un saludo cordial pa tur, pa boso tur aya na Aruba, un danki pa tur esnan cu ta acompaña nos den oracion, cu e bon mensahe nan, nos ta sigui haci di nos parti pa logra progreso y bienestar di Aruba.